Era una giornata tranquilla come le altre nel Mood Studio. Ede produceva, Davide montava, Alex guardava video zozzi di nascosto. Tutto proseguiva con la loro normale, quiete e amabile routine. Quando, come un fulmine a ciel sereno, Voglio, ya t'arrabbi, Te devi vai tu, ya. No, bro, tu sei l'ultimo arrivato, dovresti andare tu. Avrai ragione. Ma io, ma che è sta discriminazione? Ma era facile. Senti, Fra, ma tu ti ricordi che è successo l'ultima volta che ho aperto io la porta? Federico, ti continuo a dire che non è mai successa questa cosa. Voglio, muoviamoci a decidere che a casa stanno bussando. Voglio, c'è solo un modo per decidere. Fammi a te, un, due e tre. Riesci, è schima, ma fa mucca. Mi rendo faccio a nessuno, eh. Fa mucca. Voglio, ci stanno problemi. Ti vanno a uccidere un'altra volta, eh. No, no, voglio è peggio. Ma in che senso? È Albertino. Ma non amico. Ah, mi pensavo che era. Che le creature sceme hai fatto cagare sotto. Ma che cazzo? E ma baroro! Che te Buongiorno. Buongiorno, buon pomeriggio, Buon appetito. buon Natale. Basta con questi stronzate. Scusate, vabbè. Io ti sapevo che siamo qua. Vi trovavate nei dintorni e volevate fare un saluto? Ci volete troppo bene e volevate passare un po' di tempo insieme? No. No, non ci volete bene oppure non ci volevate salutare? State un coppo cazzo e mi salutasse manco a papà me. Giusto, giusto. Sentite, vado a luvare su creatura nanzi. Fa solo guai. O cerca nei guai. O cerca nei camurristi. O scrivono in mezza via. O scrivono a scuola. E non c'è più. Praticamente uscivano tutte quante. Ma non è vero, Tonino Spritz mi vuole bene. Il è nato strutto. Beh, ombe, che volete noi, scusate. Ma io la fa fare ad album. Chi solo quando faceva musica stava tranquillo. Ombe, un altro album, ma siete sicuri, cioè? Ma poi è un brutto periodo, noi stiamo sempre a faticare. Volete un compagno vostro là dentro? Sì. Volete venire così o volete collaborare? Ma come ci state pure pensando? No, no, avete ragione, ah, facciamo un secondo album, ok. E mo ne va. Alberti fu bro. E ma bororo! Ma il bororo rosso a papà. Sei tutto strunzo. Alberti, ti prego, stammo a 3 ore, che cazzo di canzone amma fa? Ya, l'ultima sigaretta e facciamo una canzone. Alberti, ti prego, sei venuto 4 ore fa e ancora non abbiamo parato niente. Ah, ma parà, quando amma parà non riesci, non vinci. Chi si capisce, sembra un cazzo panato. Sì, ah, facciamo una canzone che si chiama Marlboro Club. Già l'abbiamo fatta. Ma che dici? Sì. Forte però! Mi conosci? Già fatto! Portellina? Già fatto! Ma, che cazzo, abbiamo fatto tutte cose! E infatti, cioè, quindi non c'è proprio bisogno che facciamo un album, cioè... Oh, c'è! Con Peppe! Avete apparato qualcosa? Sì, sì, ci stiamo lavorando! E pire non rompere cazzo, non perdete tempo! Va bene, non va bene! Wow. E mo che faccio con chi sto fa? Ricorda sempre ciò che ti ho insegnato. Dio, sei tu! Ricorda. Ricorda ciò che ti ho insegnato, bro. Bro, ma sei tu, Davide? Sì, fra, so io. Ma che ci fai là? Fra, non voglio stare presso Albertino, ma mette paura. Ma si strunzo. No, fra, ma... Oh, madonna mia! Ti pensavo che mi eri fatto fuori, eh? Ma che buono, eh, frate? Ma ci sfastriate essere trattato così solo perché sono l'ultimo arrivato. Alex, calmati. No, non mi calmo, ma è fornuto. Alex, no, ti prego. E tu che ti ridi? Tu veramente ti pensi? Ti pensi che scemo che cuozza? No, io, cioè... Allora ne capite? Che cosa? Chiavamma te mazzata, te mazzata, chiavamma te mazzata, te mazzata, chiavamma te... Quando viene la sera chiava te mazzata, troppo ostinata, Ponzo Pilata, rima boro rosso disintossicata. Palla capalla porta renata, tutti quanti provano a far fuori ma poi scoprono che sono un piromane che appiccia la scoccia. A ridere si comica ma sono un tipo indomito, sono compadre tua creatura quindi appiccia ma torcia. Oh sì, troppo forte si me cozzi, te va team tutti i giorni, vinco costi quel che costi, gli averi vostri sono nostri e quelli nostri sono nostri. Che infamità, oh sa c'è che finché papà e che nulla sa fa, e ci posso fa. E io della frase sono arrivati i corsi qui in città. Che facciamo, ne? Chiavamma te mazzata, te mazzata, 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 chiavamma te mazzata. Alberti! Che? Penso che abbiamo la title track del disco. Ed è tutto grazie a me!